tikilluarit Miss Dalager Beautymut, ullumikkut eqqartussavara qallut. Tassa qallut suliarisarnikuullugit qanoq takutinnikuuara, kisianni taakku produktit atussaarnikuugakkit. Allanik iluarinerusanik pitaarnikuugama, tassalu Sigmaminngaanneersoq, kanani pisiarisinnaapput, takusinnaavarsi linki. Imarivaa assigiinngitsorpassuit. Qiuutit, nutsuutit, stencilit, ima highlightereq, taavalu qallunut aqerluusaq, ima kiinnaat, pulverit assigiinngitsut, ima qallunut silit, qalipaatilik qalipaateqanngitsorlu, taavalu pencilimik taasarpoq qallunaatut. Taava qanoq atortarnerikka uani taava takusinnaavat. Aallaqqaammut pencilertaa tigoriaruni. Taava illaalaarlugit qallut inissilaarlugit. Taava taamaaseriarlugu siulleq atortarpara Scarletti, tassa akornanniittoq. Qaamanerusutut isikkoqaraluarpoq, kisianni tassa taarnera iluaqqeqqeqqinnaartumik nuisarpoq. Taava ima peqiffianinngaanniit aallartittarpunga. Taava takusinnaalereerparsi ima isima illua ersarinnerusoq ima illuanut sanilliullugu. Taava qalipaataa sakkortunaarsimagukku illaartilaaginnarlugu pissusissamisoornerusutut isikkoqalertarpoq. Qallukka saanilerfiit illugiinngillat, taamaammat isikkuinnaatigut illugiitittariaqartarpakka, naak immaqa illugiivissunngikkaluartut nutsunneri. Taava massakkut highlightissavakka, highlighterutaa atorlugu aallaqqaammut una qaqortoq atoqqaartarpara qalluma peqiffiata ataatungerpiannguanut. Taama isikkulimmik. Taavalu immannguaq qaavatigut. Concealerimik atugara atortarpara akulerulluarlugu. Taava tullissaani una qillalaartortaa atortarpara annertuallaanngitsumik. Taava akuleruteqqillugu uuminnga. Taava naggataasiullunga atortarpara una. Atukulaartorsuunngilara, kisianni inisseqqalluassagaangata. Taavalu tassa qallukka taama suliarisarpakka, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngikkina takoqqiliivippugut. Bye.